naimbag nga rabi tayo menen kagayem kakabsat. Ket kayat mi nga idanom tinabara nga panagkablaom mi kada kayo. Ken kasama ten iti ayat nga naggapu iti Dios. Kada ito nga gundaway nga kakadwa tayo ket napnuan iti ragsak mi. Dadagiti dua kakabsat nga episode iti panagadal tayon iti leksyon tayo iti Sabbath school. Ket nakadado digiti messages, reactions gibagbagada kabsat nga nabindisyonan ta. Ket kayat mimet nga idanong kakabsat kada kayo. Maure da kami nga kakabsat yo ket dakkel met da ragsak mi ta mabindisyonan kami. Ngem sakbay tay ngagpatuloy kakabsat ket kayat ko nga agkararag tayo. Naindaklan na Diyos man nakabalin amin na Ama. Umay kaming agyaman ken ka. Wenno Diyos agyaman kami agsipot ta saan nga agsardeng dayjay panangipakitam iti dakkel nga ayat mo katakat. Inpakitam daytang ayat o Diyos babaen kadagiti bendisyon iti patakat. Iti proteksyon, iti salunat, kenuray pa o Diyos iti na materialan nga bendisyon. Ngem nang nangruna iti na espirituan, a bendisyon nga nang ted kada kami, dahil jay sibibiyag apan nakirelasyon ni ka. Dawatin mi ama nga bendisyonan na kami, iti panagadal mi kada ito nga leksyon itata, Rabi, kadawatin mi nga iti Santo nga Espiritu, idalan na kami o Diyos. Tapno maawatan mi, ken iti panakaawat mi o Diyos, ket alaen mi met dagito nga napateg nga sa akas paset iti panagbiag ni kabayatan nga agurturay kami iti may kadwang panagparang ni Apo Mesos nga manipod. Dagito iti dinawat mi Ama, iti karyan tinagan Apo Mesos. Amen. At datayon kakabsat iti maikawalo nga leksyon tayo, kada ito'y quarterly tayo, kada ito'y nga quarter kakabsat. Iti bulan iti Abril, Mayo, kun Hunyo, iti adadalin tayo kakabsat, ket isuti how to interpret scriptures. Ket iti adalin tayo itata, may samanin kakabsat nga napateg a leksyon. Lesson number 8. Iti paulo na creation, Genesis as foundation, part 1. Kaya't ko kakabsat nga subyan tayo, digiti inadal tayo, iti naglabas, iti pagbitlay. Inadal tayo kakabsat nga dagiti sao ni Apo Diyos, iso iti iganan tayo, naganan tayo nga iti Biblia. Ket isu ti us-usaren kakabsat ni Apo Diyos tapno dayjay panggep na nga isalakan na tayo ket maited kada tayo kakabsat. Tanaamuan tayo nga daytoy Biblia ket isugayam dayjay love letter ni Apo Diyos nga isu ti inted na kada. Kayat nakakabsat nga agbalin tayo nga naan-anay. Ang maikari nga agbiag para ken kuana ditoy rabaw ti daga nang nangruna kada jay langit nga isu ti inkarina nga payta. Iti paset a mayulo tayo kakabsat. Ket basaen tayo iti Juan 1:1 ingana iti 4 kakabsat. John chapter 1 verses 1 to 4. Kunana, in the beginning was the Word, and the Word was with God. He was in the beginning with God. All things were made through Him, and without Him nothing was made that was made. In Him was life, and the life was the light of men. Iti title dayto leksyon tayo kakabsat, ket importante launay, taapay, iti baga nakabsat,
Genesis as foundation. Importante dayjay balikas kakabsat nga pundasyon. Nagpatakder ka, masapul nga amuam ti kapigsa dayjay a pundasyon. Dayjay pundasyon kakabsat ket arig na isu iti dapan wenno saka iti maysa nga building. Nga iti panagtakder dayjay nga building, dayjay patakder kakabsat, depende kadayjay pundasyon. Ni Apo Jesus kakabsat nangited iti pangarig iti duwa nga nagpatakder iti balay. Duamet iti nagpatakderanda. Iti nagpatakderanda iti maysa kakabsat nga ninaganan ni Apo Jesus nga masirib. Pinatakder na dayjay balay iti rabaw iti bato. He built it on a rock. Dayjay may kadwa nga nagpatakder kakabsat ket inayaban ni Apo Jesus nga maag, pulis. Tapay, inpatakder na dayjay balay na iti rabaw iti darat. Kadayjay nga pangarig ni Apo Jesus kakabsat, imay iti tudo, imay iti angin, ngimmato iti danom, katanya napasamak. Dayjay balay iti maag, ngayon patakder na iti rabaw iti darat, narba ken nadadael. Ngem dayjay a pinatakder dayjay masirib a tao kakabsat, iti rabaw iti bato. Timakder nagtalinaed saan ang nadadael. Daytoy nga rod kakabsat ti kinaimportante daytoy adal tayo tatanya. Nga amuin tayo dayjay kuna tayo nga fundamental truth. Dayjay pundasyon kakabsat. Anya digitoy nga pundasyon a kinapudno nga isuro iti leksyon tayo kakabsat. Adda iti 5. Adda iti 5. We have 5 foundational truth nga isuti adalin tayo kakabsat. Umuna, nga pundasyon ni Apo Diyos isu iti namarswa. We must know that God is the Creator. Basahin tayo kakabsat iti Genesis 1, versikulo 1. Kunana iti versikulo 1, iti kapitulo 1 ti Genesis kakabsat. Idi punganay ti Diyos pinarswana dagiti langlangit ken iti daga. Anya iti kinapudno kakayat ng ibaga daytoy ka pundasyon kakabsat. Umuna, sakbay nga adda iti langlangit ken iti daga, addan iti Diyos. Taawan iti mangparswa, no awan dayjay mangparswa. Okay? There is no creation, no awan dayjay a creator. Imun una dayjay creator, dayjay nang parswa, sakbay a dayjay pinarswana. Laglagipin tayo kakabsat, nga daytoy kunana, adda iti time frame nga inbaga na ditoy, in the beginning. Amun tayo pa'y kakabsat, nga daytoy nga time frame, kat isumot laeng iti inusar, nya, dayjay basaen tayo, iti Juan betlaeng, iti paset amayulo tayo, dayjay metlaeng iti inusar ni Juan. Kunana, idi punganay, in the beginning. Anya dayjay nga punganay kabsat, kunana ditoy, in the beginning. Adda ti berbo. Ket ti berbo adda iti Diyos. Ket ti berbo isu Diyos. Basaek kakabsat iti Ilocano, ket kitaek daytoy English. Kunana dayjay English ko kabsat, in the beginning was the Word, and the Word was with God. Iti kunana ti Ilocano, idi punganay adda iti berbo. Ket ti berbo adda iti Diyos. Dayjay adda iti Diyos, iti English kunana kabsat, with God. Anya iti kayat nga sawen, no with God. Adda kaduana. No kunana kuma,
I was with him. Ada kadua. Tapay, dahil balikas nga with, ada kadua na kakabsat. Sino ti kadua na? Sino ti kadua dahil kaperbo? Ti Diyos. Sakit inbagan ni Juan kakabsat, nga dayjay matlaeng aberbo nga adda idi ije kunganay, isuna ket Diyos. So no kitain tayo kakabsat, amun tayo nga iti may kadua nga foundational truth nga kayat ko nga ibingay kada kayo nga dayjay pagleksyonan ni Apo Jesus isuna iti Creator. Jesus is the Creator. Anya iti kunana di verse 3 kakabsat, iti Juan 1, iti verse 3 kunana, dagiti isu amin na paadda, gapuken kuana. Ket no isu awan iti napaadda, kadagiti adda. Ni Apo Jesus, isu ng kakabsat, dayjay anang parswa. Ano, basahin tayo iti verse 14, iti John chapter 1 matlaang. Kunana iti Biblia kabsat, ket daydi a berbo, nagbalin alasag, ket nakipagyan kadatayo, ket nakita mi iti dayag na akas dayag iti bugbugtong nga anak ti ama, napno iti parabor, napno iti pudno. Anya ti kunana iti Biblia kapsat, anya ti kunana ni Juan, nga ijay punganay, adda iti berbo. Ket dayjay berbo, adda iti Diyos, with God. Ket iti berbo, isu Diyos. Daytoy a pundasyon kakapsat, dadaulen na, dayjay isursuro dagiti daduma, nga saanda apatyan, nga ni Apo Jesus, ni Apo Jesu Kristo, ket Diyos. Dalawag iti kunana iti Biblia. Nga dayjay nga berbo, isu Diyos, ket dayjay nga berbo, nagbalin alasag. Nakita digiti adalan, kadua digiti adalan, nakita da dayjay dayag iti bugbugtong nga anak iti ama. Sino di anak ama nga bugbugtong? Ni Apo Jesus. Apan tayo kakabsat ka dayjay maikatlo nya, maikatlo nga pundasyon kakabsat. Dayjay pundasyon nga kayat kung ipakita nga dayjay aldaw nga inusar kakabsat iti libro ti Genesis. Agsublit tayo ti Genesis 1. Iti Genesis 1 kabsat, dayjay aldaw nga inusar diti Biblia ket naigapo kakabsat dayjay word nga Yom. Y-O-M. Iti Yom ket literal nga 24 hours. 20 ket 4 nga oras. Saan kakabsat wenno dadaelen na dagiti ibagay iti evolutionist nga iti tao wenno iti lubong ket naparswa in a time wenno dadum ibagada pay millions of years, eons kunada nabayag. Ngem iti Biblia kakabsat ibagana nga ni Apo Dios pinarsuana daytoy lubong tayo ken dagiti amin nga adda iti uneg iti maysa alawas, literal alawas, 7 aldaw nga iti maysa nga aldaw 20 ket 4 nga oras. Basaen tayo kabsat, ipalabas ko iti kunana ditoy Biblia, iti verse 5. Iti verse 5 kunana kabsat, ket iti Dios iti lawag adda ket iti sipnget kunana minaganan na iti rabii ket naaddaan iti malam ken iti bigat maysa nga aldaw. Iti English kunana, so the evening and the morning were the first day. Mano nga oras iti maysa nga rabii ken maysa nga aldaw. Dayjay iti buklen kakabsat iti one day. Nya
morning and evening equals 1 day. Dayjay kakabsat, 24 hours. Very specific. Inulit manin ni Moses kakabsat in verse 8. Basaik manin. So the evening and the morning were the second day. The same praise. Third day, verse 13. So the evening and the morning were the third day. The same praise. Verse 19. So the evening and the morning of the fourth day. Verse 23. So the evening and the morning were the fifth day. And verse 31. So the evening and the morning were the sixth day. Anya iti bagbagan na kabsat iti Biblia iti pagleksyonan tayo. Nga ni Apo Diyos iti pinarsuana iti lubong. Remember man iti kunana ti pagleksyonan tayo. Isu iti pundasyon no adalin tayo ti Genesis kadagiti amin a panagpamati ken doktrina tayo. Anya dayjay may kadwa nga pundasyon kakabsat. Di may kadwa nga pundasyon iti maysang aldaw. Anya 24 hours. May katlo kakabsat nga pundasyon when fundamental truth nga kayat kung adalin tayo dayjay kinapudno. Creation and marriage. Apay nga inyong unak kakabsat iti pagleksyonan tayo Sabat iti nakita. Ngam apay nga inyong unak iti marriage ngam iti Sabat. When tanaparswa iti tao iti may kanam nga aldaw. When inbaga ni Apo Diyos kadakwada in kayo ket agado kayo idinalpas nan a pinarswa. Apan tayo kadaytoy kabsat ami katlo nga kinapudno. Basahan tayo iti 2:18. Genesis chapter 2 verse 18. Basahan kakabsat. And God said, it is not good for man to be alone. I will make him a helper comparable to him. Idinakitan ni Apo Diyos kakabsat nga kompletong dagiti pinarsuana manipod to mo ng aldaw ingana iti may kanang aldaw ket pinarsuanan iti tao manipod iti tapok iti daga dinamili na ket ibagana let us create men in our own image. Nakita ni Apo Diyos kakabsat nga adda iti kasapulan dayjay tao. Ninaganan tayo Adan iti meaning ti Adam wenno Adan, men. Okay? Ket nagikadeng ni Apo Dios, nagdesisyon ni Apo Dios nga parswaen na iti maysa a katulong na maitutup ken kuana. Amutay di pinang parswaen na kakabsat pinaturog na ni Adan. Nangala ni Apo Dios iti maysa nga paragpag ni Adan. Ket pinarsuana dayjay nga inkarina a katulong ang maitutok nga agpaay ni Adan. Denggen yung kakabsat, idinagriing ni Adan, nakita na dayjay inted ni Apo Diyos a pinarsuana nga agpaay ken kuana. Ket ti tao ni Adan kinunana daytoy isu iti tulang ko ken lasag iti lasag ko isu mapanaganan babae ta tao ang nakaalaan na. Anyanagan dayjay nga inted ni Apo Dios a panarsuana kapsat iti English woman ti Ilocano babae. No apay nga ibagak daytoy kakabsat iti bagatay nga sigod itinagan na dayjay nga babae Eve. Saan kakabsat? Itinagan na babae, woman. Apay nga ibagak ti kasta kakabsat. Dati Biblia ibagana
nga idin nga nagbasol ni Adan ken ni Eva. Ijay laeng kakabsat arimuar itinagan nga Eve. Basa kakabsat iti Genesis Kapitulo 3, versikulo 20. Kalpasanen iti basol daytoy. Ket pinanaganan di lalaki ti asawa na ti Eva. Gaput ta iso iina dagiti amin anabiyag. Ang importante dayjay panakapanagan na kapsat. Ng importante dayton nang ipatader ni Apo Dios it institusyon iso di marriage. Marriage is a divine institution. Nga ni Apo Dios indeklarana nga digitoy aduwa di lalaki kundi di babae. Dahil the purpose da to replenish the earth. Tapno digijay a pinarsuan ni Apo Dios. Umadukuma dahil casting dahil ladawan. Iti may kapat kakabsat nga kinapudno nga kayat ko nga idanon kada kayo gapu iti pagleksyonan tayo kakabsat. Creation and the Sabbath. Subyan tayo iti kapitulo 2 iti Genesis. Una na iti 2, 1 ingga na iti 3. Genesis chapter 2 verses 1 to 3. Thus, the heavens and the earth and all the hosts of them were finished. Anya iti bagana iti Biblia? Thus, una na, ket nalpasen dagiti langit ken ti daga ken amin nga ururnos na. Apay, wen ti innem nga aldaw linipas ni Apo Dios dagiti amin a pinarsuana. Idin no umayem iti may kapitong aldaw isun tin bagana. Thus, conclusion. The heavens and the earth and all the hosts of them were finished. Ituloy ko nga basahin kakabsat. And on the 7th day, the Lord ended his work which he had done and rested on the 7th day from all the works which he has done. Then blessed the 7th day and sanctified it, because in it he rested from all the work which God hath created and made. Adamanen kakabsat iti kayat ni Apo Dios ngay patader ditoy nga pundasyon. Iti pundasyon nga iti may kapitong aldaw isu iti na isang sangayan. Apay nga isang sangayan, adda kakabsat iti talo a banag nga inaramid ni Apo Dios itoy may kapito nga aldaw. Anya inaramid na God rested, God blessed, and God sanctified. Kadagitoy nga talo nga inaramid na kabsat, saan mo nga mabasa iti libro ti Genesis nga inaramid na manipod ti umuna, mi kadua, mi katlo, mi kapat, mi kalima, ken may kanem nga aldaw. Tinaramid ni Apo Dios kadagitoy inem nga aldaw, winoy muna nga inem nga aldaw tilawas, isu dayjay pinagparsuana. Nga magsipod tanalpasen dayjay pinarsuana. Kumpleton kakabsat, iti naramid ni Apo Dios na ginana. Binindisyonan na, sinangtipikar na. Anya iti kayat nga ibaga ni Apo Dios kada tayo kabsat. Iti kayat nga ibaga ni Apo Dios kada tayo. Nga dagayam ti aldaw a pinili na. Nga agpaay kadagiti anak na. Dahito may kapitong aldaw, nabasaan mo iti Biblia kabsat, itinagan na Sabbath. We call it Sabbath day. Isu nga, no alalaan tayo kabsat, iti panagadal iti Biblia. Ammo tayo, nga inton nulumneken iti init, iti malem, iti Biyernes. Nang rugin, winumang rugin, dayjay may kapitong aldaw apanaginan. The Sabbath day.
Ni Apo Jesus kakabsat iti addaw toy rabaw ti daga. Ket naginana akas ugali na iti aldaw apan naginana. Numang patadder tuman iti tao kakabsat. Any religious belief ang patadder dan tuman iti sabaling aldaw laksid ngem iti may kapitong aldaw. Amon tayo, it is against the foundation. Mikalima kakabsat nga pundasyon. Creation, the fall, and the cross. Iti kapitulo 3 kakabsat iti Genesis. Inistorya ni Moses dayjay pan nakatinag iti tao iti baso. Ngem ammo tayo kakabsat iti panagayat ni Apo Dios iti maysang managbaso. Iti maysang writer kunana, no addalaeng kuma may maysa a nagbasol, ni Apo Jesus umay nan tulata asapulan ken isalakan uray dayjay may maysa a nagbasol. Isuno kitaan tayo kakabsat anya, dayjay panagbasol ni Adan, anya napasamak kadaytoy alubong a pinarsuan ni Apo Dios. Iti Romans chapter 5 verse 12. Kunana, therefore, just as through one man's sin entered the world, and death through sin, thus death is spread to all men because all sinned. Anya iti kunana, ni Adan nagbasol. Okay? Ni Adan nagbasol. Kada di pa nagbasol ni Adan kakabsat, aminen akapututan nga si marunuken kuana na iraman damutten kadayjay apan nagbasol. Saan tayo nga isursuro kakabsat nga dayjay basol ni Adan, basol tayo. Saan? No dikit di dayjay nature ni Adan, that sinful nature ni Adan, ket isun kakabsat iti naipamana kada tayo. No dadto mamaawatan tayo daytoy no alantay ti medical term. Anda ka iti sakit nga mabalin nga ipamana kakabsat. Sa lutsudek, no kas pangarigan ko maket shock, adda iti sakit ko nga asma, agang kita. Mabalin ka di nga di anak ko, adan tumit iti tumaod, nga tinawid da, dahil sakit kong angkit. Mabalin. May pasa kabsat. Ngam saan nga dahil basol, ni Adan iti basol tayo. No dikit di iti basol kakabsat, nga aramidin tayo, isuntun kakabsat, dahil pa nagsalungasing tayo tilintag. Tapay, we have already inherited the jay and sinful nature ni Adan. No dahil taong imay. Iti pagyamanan tayo kakabsat ko na, iti pagleksyonan tayo. Nga uray pa'y gayam no Adan anak nag iti tao, nagbaso. Iti Diyos nga naayat, adda iti plano na. Plinano na kakabsat. No basain tayo iti Romans chapter 6 verse 26 kakabsat, 23 kakabsat, Romans 6:23. Basaek, for the wages of sin is death. Nya, ta kunana, dagiti supapak iti basol iso ni patay. Sino nagbasol? Ni Adan. Nairaman tayon, nagbalintay meten, ang nagbaso. Denggan nyo din yung bagkadamag kakapsat. Ngem tinaparabor asagot isti Diyos, iso iti biyag nagnanayon ken Kristo Jesus nga apo tayo. Anyan nagyaman na kakapsat. Tapay, naadal tayo, nga ni Apo Jesus iso dayjay ng parswa. Jesus is the Creator. Tikunanan ni Pablo kakabsat. Nga idin nga nagbasol iti tawan matay. Tapay, the wages of sin is death. Ti supapak iti basol
isu ni patay. Ngem iti Diyos ay ayaten na tayo launay. John 3:16, kasta launay ti panagayat ti Diyos iti lubong. Tainted na iti anak na abubugtong. Ni Apo Jesus, nga isuna iti Creator, Jesus Christ, the Creator, became Jesus Christ, the Savior. Anyan nga ayat kakabsat, dayta nga inaramid ni Apo Diyos kada. Kuna na dejen na parabor asago. Na parabor asago. Saan tayo ito nga madadael dayta nga pundasyon? Tapay ni Apo Diyos isuti ng ited dagitoy pundasyon. Anya tinadal tayo. Itinadal tayo kakabsat Genesis as foundation part 1. Anya digiti naadal tayo a pundasyon nga inted ni Apo Diyos. Umuna, ti Diyos isu iti ng parswa. God is the creator. Mikadua nga inadal tayo kakabsat. Dagiti aldaw a pinangparswa ni Apo Diyos. They are literal 24 hours. Ket iti mikatlo nga inadal tayo nga pundasyon. Ni Apo Diyos isuna iti nang institute iti marriage nga agpaay iti tao. So marriage is a holy institution. Iti may kapat kakabsat isu dayjay creation and the Sabbath. Amun tayo nga dayjay may kapitong aldaw, isu iti pinili ni Apo Diyos nga maysa na isang sangayan nga aldaw. Saan nga di umuna? Saan nga di may kadua? Saan nga may kapat? Wen saan nga nyaman nga aldaw tilawas? No dikit di tinbagana. The seventh day. Ket iti may kalimakin mauding nga pundasyon nga inadal tayo kakabsat. Uray no nagbasol tayo. When uray no magmatay tayo. Agyaman tayo. Tani Apo Diyos ay ayaten na tayo. Tainted na dayan na parabor sa ni Apo Jesus. Insalakan na tayo. Idinatay ejectors. Ni Apo Diyos kumaitimang bendisyon kada tayo kapsat, kada ito mapanagat. Laglagipin nyo, iti rason no apay nga dadalin tayo sa una Apo Diyos. Agsipod ta kayat na tayo, nga ni Apo Diyos ket isalakan. Agkararag tayo. Agyaman kami o Ama. Kadagitoy nga leksyon nga ented mo ka. Natibker a pundasyon iti panagpamati. Nga sikaw Diyos nga adda idi iti pumanay. Nga nang parswa kadagiti amin. Diyos ka nga ayat. Saan mo akayat o Diyos nga iti tao ket saan ang naragsak? Isu nga in patakder mo Diyos the holy sanctity of marriage. Iti kasar Ama ket may saan asan agyaman kami kada itang asap. Tapno Diyos makipagmaymaysa kami kenta. Inted mo met iti pundasyon. Iti aldaw apan naginana nga isu iti may kapitulan. Agyaman kami Ama. Nang nangrunaw Diyos agyaman kami. Tauray pay naman nagbasol kami. Nagsalungasing kami kadagiti pagayatan. Dahit ayat mo, Diyos, biniro na kami. Inted mo ni Apo Jesus, imay, nagbalin asunod, insalakan na. Tulungan na kami amang pitpitan mi, digito'y nga napatag na kinapag. Tadagito'y isuday iti mga ramit, nga iti panagpamati ni kan kakit na piksa. Tadagito'y dagiti pundasyon.
Ngainted mo kadakan. Agyaman kami launay, Ama. Itinagan na ako, Mesos, tinawat mitigit. Amen. And amen. Kahit may kaupsat na agpakada, ngayon, di pa nagpakada mi, kadwain mit lang iti awis. May isang invitasyon. Then tunumay nga lawas, iti kastoy mit lang oras. Babayin iti tulong ni Apo Diyos at kakadwa tayo ito kanan. Nagpintas na oras na panagadal ko. At sabi ko bagayo ka dagiti gagayan. Nga da iti kastoy na panagiin nadal tayo, na maawatan tayo. Babaen iti tulong iti Santong Espiritu. Iti leksyon tayo, iti eskwela sa batin. Ni Apo Diyos, ti makianda ka na kayo. Nimbag na rabi tayo, amin.